Bronca pokraj zlata čula je gvozdene potkove, zvonki čelik. Krhotine, otkidajući krhotine kamenotvrdog nokta na palcu, krhotine. Grozno. I zlato se još više zarumenjalo. Čuo se promukle svirale bruji. Zlatno i punđi kose. Lelujava ruža na satanastim grudima od satena, ruža od Kastilje. Treperenje i treperenje i Dolores. Kuku. Tko je to u zlatnoj virilici? Cink je sažalno zaječao Bronci. I zov, čist, tug i drhtav. Čežnjivo zamirući zov. Mamac. Blaga riječ. Ali gle, sjajne zvijezde bljede. Zvuci šapću odgovor. O ružo, Kastilja, sviće dan. Novčić je zvecnuo. Sat je kucnuo. Priznanje. Nisam te mogao ostaviti. Ljubavi moja s Bogom. Prasak raspuklih struna, kad ljubav obuzme. Rat, rat! Jedro. Velo se vijori na valovima. Izgubljeno. Drozd je zapjevao. Sve je sad izgubljeno. Rog, glogorog, pun otprcaj, pun otkucaj. Noćni zov na mjesečini, daleko, daleko. Osjećam se tako tužno, tako samotno cvatući. Osluhni. Bodljikava i svijena hladna morska školjka. Čekaj dok čekaš. Ali čekaj. Duboko u tamnim njedrima zemlje zakopano zlato. Svi nestali, svi pali. Tamo, amo, tamo hladna palica koja se izdužuje. Pokraj bronce, pokraj zlata, pokraj bronce, pokraj zlata, u oceanski zelenoj sjeni. Blum, stari Blum. Jedan kuca, drugi tuca, jedan karom, kokotom drugi. Molite za nj. Molite, dobri ljudi. Njegovi kostobolni prsti bubnjali su. Big Bena Ben. Big Ben Ben. Posljednja ljetna ruža Kastilje još cvati. Osjećam se tako tužno sam. Pravi ljudi. Poput vas. Dignite svoje čaše. Čink, čank. O, gdje bronca iz blizine? Gdje zlato iz daljine? Gdje kopita? Tada, tek tada, moj epitaf bit će napisan. Gotovo? Počnimo.